Munsi igenekerezo ry'uyu munsi nyene turamutse dutanguza ibikorwa bijanye no gukora ikibazo kugira ngo abashoboye gutanga amadosiye yabo bakore ikibazo, hanyuma baronke akazi mu gisata co kwigisha. Uko twagiye turabikurikirana, biriko bigenda neza mu gihugu cose, uretse utubazo tumwe tumwe twagiye turamenya, ariko twagiye turatorera inyishu aho hagaragaye abantu bamwe bashoboye kuja kwitabira abandi, bakita mu bibanza by'abandi. Ariko aho twagiye turabimenya hose, twafashe ingingo zikenewe, aho abo bantu baciye baba bakurwa ku ntonde z'abategerezwa gukora ikibazo, ndetse n'izindi ngingo zikazobandanya zifatwa kuri abo bose bari bagombye gukora ibitandukanye n'ivyo batumwe gukora. Bisanzwe, kubera ikibazo c'ubushomeri, hariho abantu bashobora gutonda bibaza ko hava bagirirwa amahirwe yo kubamwo, kandi bazi neza ko ivyo basabwa kugira ngo bashobore gukora ikibazo batabikwiza, akaza gusa kugira ngo arindirire harabe ko hari ico yohava aronka. Rero ama conditions canke ibitegekanije kugira ngo umuntu ashobore gukora ikibazo n'ibirya nyene. Mu gihe bihweje bagasanga yaje gukora muga adakwiza ibisabwa, arakurwa ku ntonde.